นี่เป็นผู้บริหารต่างชาตินะครับที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของเส้นทางที่ก้าวไกลการที่เขาต้องถูกส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาบริหารจัดการในสิ่งที่เขาก็ยังมือใหม่และไม่มีประสบการณ์เขาต้องฝ่าฟันต่อสู้กับอะไรบ้างจนประสบความสำเร็จแบบนี้บอกได้เลยว่าเรื่องราวของเขาสนุกและน่าสนใจมากๆเขาเป็นผู้ชายที่มี energy และเป็นผู้ชายที่พร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนกับน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลาเรียนรู้จากผู้ชายคนนี้แล้วคุณจะสนุกมากๆแต่ก่อนอื่นครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของเขากราบเรียนเชิญคุณวสินทร์อรดีดลเชษฐ์นะครับพาร์ทเนอร์และโค้ชผู้บริหารของบริษัท Slingshot ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีขอเสียงปรบมือครับสวัสดีครับเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วผมมีโอกาสพบ CEO ท่านหนึ่งเป็น CEO หนุ่มอายุน้อยมากนะครับท่านเข้ามารับตำแหน่ง CEO ของบริษัทมหาชนในตลาดหุ้นนะครับอายุเกือบ70 ปีนะครับงานแรกที่ผมมีโอกาสช่วย CEO ท่านนี้ทำก็คือช่วยในการ align CEO ใหม่กับทีมบริหารของเขาให้มีวิธีทำงานด้วยกันที่มันมีประสิทธิภาพนะครับจากนั้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้CEO ท่านนี้บริษัทนี้แล้วก็ Slingshot ยังทำงานด้วยกันอยู่นะครับแต่สิ่งที่ผมประทับใจ CEO ท่านนี้มากที่สุดเนี่ยก็คือว่าผมมีโอกาสได้เห็นตัวอย่างของจริงที่ผู้นำเนี่ยมีทั้งความมุ่งมั่นในการที่จะนำพาธุรกิจให้เดินหน้าไปนะครับเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้เก่งขึ้นสู้กับคนอื่นได้แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยมีความถ่อมตนเชื่อว่าผู้นำไม่ได้รู้ทุกอย่างแล้วผู้นำต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับผู้นำคนนี้เชื่อในการที่จะต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาทีมแล้วก็นำพาคนทุกคนในองค์กรเนี่ยให้เดินหน้าเปลี่ยนแปลงไปกับบริษัทด้วยนะครับผมมีความภูมิใจมากแล้วรู้สึกเป็นเกียรติที่จะมีโอกาสได้แนะนำคุณโฮเรนฮวา CEO ของบริษัทไทยวา Public Company Limited ขอเสียงปรบมือด้วยครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับมิสเตอร์โฮเรนฮัวประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยวาจำกัดมหาชนครับคนแรกมามอเตอร์ไซค์คนที่2มารถแข่งนะฮะคนนี้มาเครื่องบินถ้าขับเครื่องบินมาเองนี่ผมจะตกใจมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเขาต้องนั่งเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาบริหารจัดการบริษัทในประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ Please have a seat Mr. Ren A pleasure to have you with us tonight อันนี้พูดไทยได้นะครับเอาละครับผมแต่ว่าเป็นไทยกลิชอ๋อไทยกลิชผสมกัน 10% ภาษาไทย สรุปคุณจะให้ผมสัมภาษณ์คุณภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยเอาภาษาอะไรดี so English โอเคนะฮะมาถึงก็โจเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับเมื่อกี้ขอให้ผมมาซ้อมบนเวทีคุยกันไป20 นาทีแล้วเวลาที่เช็คแฮนด์หรือบีบมือบอกได้เลยว่าเขาบีบแน่นมากฮะผมนึกว่าเดอะร็อกมาบีบเอง thank you first of all please describe yourself share your story to us all who are you and what do you do okay สวัสดีครับทุกท่านครับก็ยินดี very good honor to be here today I joined Taiwan about 4 years ago when I first came to Thailand and actually Taiwan was actually founded more than 70 years ago by my grandparents so although our family is from Singapore my grandparents they spent about 30 years in Thailand so from the 1950s all the way to the 1970s they were actually building Taiwan. Taiwan started as a 2-story house in Sathorn. So along Sathorn, opposite Lumpini Park. Yes. Where there's today a banyan tree and today Taiwan Tower. It started as a 2-story house, for many years, for about 20, 30 years, from the 1950s to the 1970s. And it was a small company, right? As we built the company,
focusing on มีสองธุรกิจนะครับ ครับ เปลี่ยนนะ 10% ภาษาไทย Okay sure 90% ภาษา it's up to you whatever make you comfy ลองดูเพราะว่าอันนี้คุณนี่เป็น Slingshot Leadership Thailand the World ใช่ไหม ครับ เปลี่ยนนิดหน่อย Okay it's okay มีสองธุรกิจนะครับ Okay มีธุรกิจอาหารก็มีธุรกิจแป้งมัน ครับ So we basically had two businesses and for the most part of 50 years we were building the business in these two businesses ธุรกิจอาหารทำวุ้นเส้นทำก๋วยเตี๋ยวก็มีธุรกิจแป้งมันทำแป้งมัน ครับ And for the most of the 50s and the 60s we built the business and in the 1980s my father joined the business and he then diversified Taiwan into the hotel business and then he founded today what's called Banyan Tree Group which is focused on hotels. For me growing up I never thought I would actually be Taiwan CEO. So when I grew up in Singapore, I'll come often to Thailand. So we would come, once a year, twice a year for holidays, and I always came to Thailand often. What happened and what changed was that in 2014, Taiwan we had two small companies, the food company and starch company. We decided to merge them into one, larger platform called Taiwan Group, which is Taiwan Public Company. And I was already on the board for Taiwan. And I remember about 5 years ago, we came to Bangkok after a board meeting, and we were looking for a professional CEO. And then my father and I, we interviewed, professional CEOs. And I was then very young. I was like, 32. And we interviewed professional CEOs, who are top caliber, from top multinational companies, top companies all over the world. At the end of the dinner, my father asked me, "Hey, Ren, do you want to be CEO?" ก็ตกใจ ครับกลับมาไทยอีกแล้วครับฮะ32 ปีครับอายุ32ไม่รู้เรื่องเลยครับแล้วคุณพร้อมไหมจะเป็น CEO Yeah Were you ready Sorry? at that moment Were you ready when your dad did ask you that No not very ตกใจเหรอครับฮะก่อนนี้กลับบ้านโทรศัพท์ภรรยาครับผมอันนี้ไปกรุงเทพตอน32มีเมียแล้วใช่มีครับผมครับต่อตอนนี้เขามี2ลูกครับมี2ลูกด้วยใช่มี2ลูกลูก2คนลูก2คนลูก2คนครับ So ไม่ได้เตรียมกันมานะฮะเนี่ยครับAre you married No I'm single I'm single Congrats ครับผม So what happened was then I decided okay we'll move to Thailand so then I moved to Thailand in 2015 and I took over the CEO job and what we did was we basically merged the two companies the food company and starch company into one company and I've been here for 4 years I think as a young CEO you're never fully prepared right I think there's always a lot of challenges there's always a lot of obstacles but you have to have a lot of self-confidence and humility in yourself that อันนี้ต้องการรู้จักมั่นใจครับผมใช่ไหม Okay humble how do you say humble ถ่อมตนSo you got to be confident but you also have to be humble and I think that to me was kind of like my guiding north star in my first year working in Taiwan so I started actually 4 years ago in July 2015 and I remember my first day when I came to Taiwan we had many leaders who had served Taiwan for more than some 15 20 25 years and we rounded up all the leaders my very first day in Taiwan and we sat around the room and I asked all of them all the leaders in the room what does Taiwan mean to you ทำไมต้องมีไต้หวันทำไมไต้หวันเป็นบริษัทพิเศษทำไมเป็น special DNA what is Taiwan to you so that was my very first day as CEO so we went around the room and we gave each of them individual pieces of paper and they wrote down the different things and then we collected it and subsequently that became our core values for the new Taiwan when we basically listed the company and we said we're going to focus on 3 things and we will always focus on 3 things as Taiwan core values first is pride you have the excellence and pride อันนี้รู้สึกทำภูมิใจใช่ไหมเป็น pride proud to be Taiwan ก่อนที่2เป็น integrity we have to be โปร่งใสครับ we are เป็นอยู่ครับ Okay transparent อันนี้ทำ talk show เอาไหม No ไม่เอาครับผม you got to be transparent you got to have integrity you need excellence ก็อันที่3เป็น consistency ครับความสม่ำเสมอใช่ครับครับผมทุกวันดีขึ้นนะครับso these were the core values for Taiwan that we thought
that I asked around the room from all the leaders of Taiwan, 4 years ago. And today they are still our most important core values, that I think guide the company. Because, as you think about companies as they evolve over time, 5, 10, 15 years, any strategy เปลี่ยนก็วิธีการเปลี่ยน plan เปลี่ยนแต่ว่า core values อันนี้สำคัญที่สุดเป็นต้องการมี consistent core values ครับครับฮะตอบมาซะเยื่นยาวสลับไปสลับมาภาษาอังกฤษภาษาไทยมีใครงงไหมครับผมถามเฉยๆเผื่อว่าผมต้องแปลผมลืมไปแล้วผมต้องแปลด้วยนะฮะมีไหมครับถ้าไม่มีผมไปต่อเลย so we got your 3 core values of the company ครับครับ but being as a young CEO in Thailand it must be tough so what is the hardest part for being a young CEO in Thailand what is the toughest thing that you have been facing for the past 4 or 5 years were you suffering were you fight with your wife no my wife is my boss okay right I think as a young CEO as a first time young CEO you go through an evolution and you go through a change right? I think all of us as leaders we have to continually transform ourselves and continually evolve ourselves my first year as a CEO อันนี้2016 I made a lot of mistakes I was impatient I was inexperienced อันนี้มาที่ผมทำคุณเวนใจเย็นๆอยู่ใจร้อนเหรอทำไมต้องใจเย็นๆต้องการเปลี่ยนI got change but my first year I think as CEO I was quite impatient and I was inexperienced right because I was a young CEO and then my second year once you reflect on what you've done right and done wrong you really learn to change your style to adapt to the team and in my second year and the third year I think we did a lot better as a company learning to involve yourself and I think a lot of our transformation our people transformation in terms of new talent new people really started and accelerated in our second year and our third year and now I'm into my fourth year and I still have to continually evolve myself you have to continually transform yourself so I think the most challenging thing or the most important thing for a young CEO or first time CEO is constantly transforming yourself constantly evolving yourself whether you are here for 5 years 10 years 15 years เพราะว่าอันนี้ถ้าเป็น CEO น้องก็ runway มีประมาณ10หลายปี20หลายปีถ้าไม่ transform ไม่ evolve อันนี้ภาพ flat อันนี้เปลี่ยนไม่ได้อันนี้บริษัทอันนี้ transform ไม่ได้ so it's really important I think to be able to transform yourself and be able to just kind of continually evolve yourself recognize your strengths recognize your weaknesses and surround yourself with very good people I remember 2 years ago I made a hiring mistake I thought that when you hire someone recruit someone you only based on first impressions so we were building a new business in Vietnam because Taiwan today we are expanding globally and we hired a manager for the Vietnam business and first impressions อันนี้เขา handsome so it's a he then he ไม่ใช่ผู้หญิง he ครับเป็นผู้ชายผู้ชายคนที่เวียดนามครับครับผม so Vietnamese then Vietnamese ไม่ใช่ผู้หญิงครับครับผมโอเคผู้ชายครับเป็นผู้ชายจากที่เวียดนามครับอันนี้เขาเป็น manager ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ first impression อันนี้เขาพูดเก่งอันนี้resume เก่งก็ impressive but it turned out to be the wrong hire and it turned out that it was it was not the right talent and not the right person for us and I took responsibility for that because young first time CEO you have to make mistakes you have to make mistakes as a young CEO if not you are not mature so I made the mistake hiring the wrong person and it cost the company we had to delay our project for 1 year half a year we had to restructure various things but after that hiring mistake for the last 1 year I learned so much about building a team I learned so much that when you build a team you now know exactly what you look for and at Taiwan we know exactly what we want in our future leaders and our future people that want to build Taiwan first of all we look for skills and knowledge are important but we look so much more for character does the person have the right character does the person have the right drive to build Taiwan so we really look for more for character and drive rather than skills or knowledge the second thing is we look for people in Taiwan because Taiwan is more than 70 years old
We want people to help to build the company for the next 5-10 years. Because now there are many different generations, right? Yes. Me, Gen X, Gen Z, Gen Y. Many of them they change jobs, right? After 2 years, 3 years, they keep on changing. Yeah. But we're looking for leaders who are committed to building Taiwan for the next 5 or 10 years. So in the short term, they have certain functional specialist roles, right? So marketing, sales, operations, strategy, innovation, all that. A role is just a role, but we are looking for leaders who will help Taiwan build Taiwan for the next 5, 10, 15 years. So that's one of my biggest lessons in terms of hiring mistakes, getting the wrong talent, and then quickly learning to learn and adapt, and now focusing on recruiting the right type of leaders for the future of Taiwan. Okay, so as a character, you think you possess a good character to be a CEO right now? Do you think you're perfect to be a CEO? Of course not. Not Okay. perfect. So ไม่มีคนเป็น Then perfect. what do you need to add it up, sir, to get more to be a better character CEO, sir, in your personal opinion? Then, I need to if you said that you are not perfect, you still need to evolve to be more. Yes, Well, in many things. Yeah. ใช่เข้าใจครับ ครับ Okay. Okay. Can we continue this for another half an hour? It's really fun นะ Can't. ครับ No, I can't. I'm sorry. You Maybe can't. later. ใช่ Okay. ก็ทำ YouTube เอาไหม ครับผม เอา ใจ ไหม เย็น ใช่ ๆเป็น CEO นี่มีเวลาเหรอ ใช่ Do you have time for For you, such me. thing? For Okay, you, okay. for you. ไว้ สำหรับ ครับผม ครับ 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 เริ่มไปกันใหญ่แล้วฮะครับ First of all, a CEO should never be perfect. I think a CEO has to be a learning leader, right? So I think I will never be perfect. I will always strive to be perfect. But the day I'm perfect, I think I'm dead. I don't think a CEO should be perfect. For me specifically now, in terms of my own leadership journey, I think it's learn from experience. What I need to build the best possible team for Taiwan, and I'm confident we do have now the best possible team for Taiwan, from different experience, different background, different age groups, and all. Just building a very, very strong team. And I truly believe in our heart that a young leader should make mistakes, fail fast, learn fast. My legacy for Taiwan is not the next 5 years, 10 years. Taiwan now is about 72 years old. My test of my leadership skills เป็นถ้าตอนไต้หวันมี100 ปีถ้าไต้หวัน70 ปีถึง80 ปีถึง85 ปีถ้ามี up and down มี success อันนี้จริงๆต้องมี ups and down success แต่ว่าสำหรับผมเป็น leadership challenge จริงๆเป็น at the heart of it my leadership challenge is not 5, 10, 15 years my true leadership challenge and what I hold in my heart is ถ้าทั้งไต้หวันทั้งประมาณ100 ปี and I invite you Yes. to our anniversary Oh. and you will be Okay, about but so how long your company has been? 72ตอนนี้72 You mean I have to be here in the next almost 30 years? ใช่ Okay, I'll be คุณลุง ครับ Okay, I'll be here, I promised. ครับ If I'm ครับ still alive. ครับ So I think it's about I think leadership like all things like innovation like trial and error like entrepreneurship fail fast right I think in today's world because we live in a world where we have to a flat world right we live in a very digital world we have to build teams on speed we have to build teams on empowerment we need fast moving teams to keep going you cannot have a leader where the CEO knows everything you need to have a team where you got like 5, 10, 15 high performing teams innovation team commercial team operations team the teams are the one that's kind of like an ecosystem so I think the future 21st century is not where you've got one super leader and then you have like many things I think it's you've got a very strong captain a very strong steward แต่ว่าต้องมี super teams So super teams are you trying to make an Avenger team or something? ใช่ Okay. ใช่ Okay. ใช่ What- Are you familiar with Avengers Yeah, sure. do you know Guardians of the Galaxy Yeah, sure. So Am I? you think I'm like one of the characters in Guardian of the Galaxy? there's a small Groot. no the raccoon rocket Yes. You think I'm a rocket? no ลูกชายผมชื่อ rocket Oh. ใช่ Why? So เป็น you name him after ใช่ that character? ใช่ Poor him. ครับคนเลยตั้งชื่อลูกตามแรดคูนครับ ครับ But Avengers is have you seen the last Avengers Yeah, sure. I'm not going to spoil anything. I'm sure that many people
Haven't watched it yet. Okay. So we're going to skip this part, okay? But the key takeaway without spoiling it is that small teams, teams, 2 people is a team, 3 people is a team, 5 people teams. Small teams and small powerful teams, can change the world in their own way. Yeah. You can. You have 1 minute left. Yeah. So please conclude as soon ก็ as หลังจากวัน possible. นี้อันนี้ทำ YouTube โชว์เอาไหม ครับโอเค ใช่เอาไหม เฮ้ยอันนี้ก็อยากจะทำจังเลยครับ So I think small teams change the world, and I think companies are just basically a collection of teams. Okay. So I mean, I truly believe 2 people, 3 people, 5 people, that's a team. Yes. Thank you for your answer. One last question. What does slingshot means to you then? Slingshot. Yeah. What does slingshot mean to me? Yeah. I think it's the one thing that Slingshot that I'm deeply grateful for is the partnership. I've worked with the Slingshot leaders for many years, starting with Kun Wasin and with Kuning, Kun Sherry, and now with Kun Apiwood. And there's been a very strong partnership in how Taiwan have worked with Slingshot. Transformation never ends. Transformation is one marathon after a marathon, right? You finish one marathon, and then you start again. Yeah. You finish another marathon, you start again. So we worked with Slingshot, continuously for 4 years on different projects, right? HR projects, OD projects. And it's been a continuous marathon working with Slingshot because, it's been a true partnership. I'm very proud, that Taiwan is a partner of Slingshot. And I think, on behalf of Taiwan, I think Slingshot has done tremendous things, for 15 years. And I'm very sure the next 15 years will be even better than the last. สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงฮะก็เป็นผู้นำที่น่ารักมากๆเพราะฉะนั้นคงจะต้องเรียนเชิญคุณวสินทร์อรดีโดลเชษนะครับพาร์ทเนอร์แล้วก็โคชชิ่งผู้บริหารบริษัท Slingshot Group คนเก่งของเราขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะครับ Very nice talking to you YouTube อ่ะ You're smart and charming yeah YouTube later นะครับก็คงได้เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้แล้วนะครับว่าการเป็นผู้นำหรือเป็น CEO ที่อายุยังน้อยก็เรียนรู้ให้ไวผิดพลาดให้ไวแล้วแก้ไขให้ไวเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็พยายามที่จะ transform นะครับแล้วก็พยายามที่จะ evolve อยู่ตลอดเวลา